Ұлыбританиядағы Букингем сарайында монархтар отбасының балалық шақ кезеңіне арналған көрме ашылды. Мұнда келушілер назарына ханшайым Елизаветадан бастап таяуда ғана бір жасқа толған Кембридж ханзадасы Джорджға қатысты заттар ұсынылған. Көрмеде олардың түрлі ойыншықтары мен киім кешектерін және тарту етілген сыйлықтарын тамашалауға болады. Аталған шараның ең басты қызығы жас ханшайым Елизаветаның атқа мінген кезде түсірілген бейнетаспа жазуы. Сондай-ақ мұнда ханзада Гарридің балалық шағынан түсірілген бірнеше бейнетаспа келушілердің аса қызығушылығын туғызуда. Аталған көрменің өткізілу мерзімі 28-ші қыркүйекке дейін.